Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg, kuv yog Huab Lais. Hnub no yog hnub vas thib 9 lub 9 hlis xyoo 2023 os. Ntawm no ces nws yog kuv tus me tub Tshaj Koob thiab me tub Zoo nkawd es kuv coj nkawd tuaj kho kaus hniav nawb. Ntawm no yog ib lub clinic kho kaus hniav nyob rau hauv peb Noom Hais no. Ces me nyuam mob mob kaus hniav cuag li tsis tas zoo nyob li ces coj tuaj rau nais maum kho na. Yav tag los ces kuv cov los kuv yeej kho lawm thiab, tab sis mas thaum ntawd ces yus tseem nyob npab noj ces yus twb tsis laib kho thaum yus me me li no na. Ces kuv twb loj loj laus tag no ces mam li kho kuv li, ces kuv kuj tsis muaj mob hniav tau kaum ntau lub xyoo no lawm thiab. Ces tam sim no kuv cov me nyuam no ces kuv twb yog tsis ntxov paub tsis ntxov coj lawv tuaj kho. Yeej paub tab sis xam maj ua rau kuv tsis nco qab li na. Ces kuv cov me nyuam yeej mob mob kaus hniav, noj noj qhob noom ces mob mob kaus hniav los kuv yeej tsis paub li. Tsuas yog hais tias muab pas las ntsaws rau xwb, ntuj teb tag hmo los me nyuam quaj quaj ces muab pas las ntsaws tej rau ces ua ua loog me nyuam kuj tsaug zog lawm xwb. No ces ib zaug no kuv tus me tub hlob nws twb muaj 14 xyoo lawm los nws tseem mob kaus hniav heev tshaj li. Thaum ib zaug kuv mus rau kuv niam tais lawv pem Xam Nuam lawm ces kuv tus me tub hlob pw txog ib tag hmo ua cas xov tooj nrov kiag yus txais tau ces twb quaj rau yus hais tias mob mob kaus hniav me no ces ua rau kuv nyuaj siab tshaj. Thaum kuv rov qab los txog los kuv twb tsis nco xav hais tias yuav coj mus kho li, cav hais tias yuav coj mus rau nais maum rho thiab xwb no ces mob heev dhau lawm no ces thaum kuv nyob ib tag hmo ua pem kuv niam lawv ces kuv kuj tau kom peb tus txiv ntxawm lawv ua ib qho kev cai saib saib tej rau xwb ces ho kom nws noj pas las rau ces kuj zoo me ntsis lawm ces ua rau kuv los. Ces nws noj txiv kab thoj los yog noj tej yam dab tsi ntsaws rau ces mob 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 ces nws quaj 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 ces coj mus txog nais maum ces nais maum tsuas yog tias tus kaus hniav twb piam tag lawm. Ces muab rho no ces nais maum kuj tsis noog txog hnub nyoog dab tsi ces nais maum kuj tau muab rho mus lawm xwb. Tab sis tus kaus hniav kuj cog tob kawg nkaus, ces ua rau kuv khuv xim thiab hlub heev kuv thiaj tau khaws tus kaus hniav rov qab nqa los tsev. Ces thaum kawg kuv thiaj xav hais tias tus me tub nrab no ho mob heev thiab ces kuv thiaj tias, o, yog li no lawm ces kuv yuav tau coj mus ntsib nais maum tso, seb nais maum puas muaj txoj hau kev pab tau no ces kuv mam coj tuaj ces nais maum tias pab tau kawg, yog tias tseem tsis tau ntais li, tseem nyob rau qhov pab tau ces nais maum yuav pab thuab thib li uas nais maum txoj kev txawj uas nais maum pab tau no ces kuv xav hais tias tsam yog kuv cov me nyuam tseem me heev puas kho tau no ces nais maum kuj tau hais tias lawv ib co me nyuam tseem me dua no los lawv yeej coj tuaj kho lawm. Txhawm rau qhov kom yus ntxov saib xyuas ces ntxov me nyuam cov hniav ntxov tsis puas xwb no na. Ces kuj ua rau kuv zoo siab kawg nkaus tab sis kuj yog hais tias tus me tub hlob twb raug rho ib tug lawm, ho tus me ntxhais hlob los twb rho ib tug lawm thiab. Ces nais maum kuj tau hais tias lub clinic no ces tus nais maum no ces nws kuj tau hais tias yog hnub nyoog tsis tau nto 18 xyoo mus rau 20 lub xyoo ces nais maum tsis kam rho hniav no na. Ces kuv tsis paub ces kuv coj mus rau lwm tus nais maum ces lawv thiaj li rho xwb, ho yog xab phaub ntawm nws no ces peb cov me nyuam me li no nws tsis kam rho no. Ces yam no twb yog hais tias kuv tsis paub xwb kuv thiaj rho lawm no na. Me nyuam lub pob tsaig tseem mos mos no na, ces yuav tsis zoo no mas kuj ua rau kuv tau ntshai thiab xav tsis tas kiag tias cas thaum xub thawj kuv cia li coj pais ua li ntawd lawm na. Ces kuj ua tsaug kawg nkaus rau cov nais maum no uas lawv kuj tau mus kawm txog qhov kho hniav na, kawm txog qhov kho hniav los kho peb cov me nyuam los yog sawv daws txhua leej txhua tus cov hniav txhawm rau kom peb sawv daws muaj ib co kaus hniav tsw qab huv tib si los hais lus rau peb tej txij nkawm los yog tej phooj tej ywg los yog zoo siab rau peb tus kheej na. Ces kuv kuj ua tsaug rau cov nais maum no sawv daws thiab. Kuv kuj muab tham tham li no, yog leej twg txawm nyob teb chaws twg los yog hais tias nej los txog Nuam Hais no, nej ho tsis paub no los kuj ho yam no sau ntawv rau hauv no kuv mam li neb nam rau nej mus kho na, kuj kho tau zoo kawg nkaus thiab os. Tus me tub cov hniav ces yav tag los nws tsis txhuam ces kuj mob ob tug ntawm hniav tab meeg uas sib ti nkaus ntawd no ces ob tug ntawd kuj yog khi thiab los yog dub loj kawg nkaus lawm, tab sis mas cov nais maum no lawv kuj yog txawj kawg nkaus, lawv xam maj kho tau uas thaum tiav me nyuam tus hniav los ua rau me nyuam twb tsis paub tias tus kho ntawd yog tus twg lawm na, lawv yeej tuaj yeem kho tau zoo nkauj kawg nkaus li ntawd rau yus thiab. Ces nyob rau ntawm kuv tus me tub no ces peb kuj tau mus plaub zaug rau zaum no lawm. Ces zaum no yog zaum uas tiav kiag nws tus kaus hniav. Vim hais tias tos peb ho tau mus plaub zaug no los yog cov mob me ces tib lwm xwb lawv twb ua tiav rau yus lawm na. Tab sis yog cov uas mob twb loj loj, kab twb noj loj loj heev li kuv tus me tub ob peb tug no lawm no ces mus kho lwm thib ib ces lawv yuav tsum tso tshuaj rau. Yog los mus ib as thiv rov qab mus thauj tshuaj tawm, lawv ua li no ua li no rau yus kom nto li peb zaug mus rau ntawm zaum thib plaub ntawd yog tias zoo lawm tiag tiag no mas lawv mam li muab cov tshuaj uas li yus tus kaus hniav, cov uas zoo li yus tus kaus hniav kiag ntawd coj los ntsaws rau ces yuav zoo nkaus li yus ib los kaus hniav lawm xwb no ces yuav zoo nkauj mus li ntawd rau yus kav yus ib sim neej no na. Tiam sis txawm li cas los yus yuav tsum tau mus ntsib nais maum thiab tsib rau lub hli tej yus kuj tau mus kuaj txog seb puas piam puas puas qhov twg thiab. Tab sis kuv ces tau kaum tawm xyoo no kuv twb tsis mus ntsib nais maum li lawm na. Qhov no ces yog coj me nyuam rov qab pais kho es thiaj mam rov qab mus txog nais maum xwb os. Txawm lawv kho ib zaug li ntawd rau yus los yog yus los txog yus hav xam thiab yus yuav cov tshuaj txhuam hniav zoo zoo rau thiab xwb ces yus cov kaus hniav nws yeej zoo, yeej tsis ua li cas li na. Txawm yus yuav noj yuav ntxo dab tsi los yeej ok tag nrho rau yus. Es kuv thaij li no xwb es ua tsaug rau kuv cov phooj ywg nej sawv daws tseem los pab pab kuv thiab os. Ua tsaug.